Ati Ambuye naitana ine, tana ine, naitana ine, dzapumulire kuno, mwanawe dzapumulire kuno, iweyo tsamira mutu mwanawe, mwana iwe. Tikulandireni pulogalamu yathu ino ya Kudziwa Baibulo Langa, ndipo pa tsiku la leronso muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire pulogalamu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Tikupitirizabe kuphunzira kuchokera buku limene la Mlaliki, ndipo pa tsiku la lero tilowa m'buku limene la Mlaliki chapter 3. Buku la Mlaliki chapter 3 kwambiri ndi chapter choti si chachilendo kwambiri, ndipo ndi chapter chimodzi chimene m'buku la Mlaliki pa machapter zonse chimene chili ngati chodziwika kwambiri, chifukwa chapter chimenechi chimakamba za zinthu zimene ambiri timazigwiritsa ntchito mwina pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, komanso ndi chapter chimene mwina nthawi zina anthu timachigwiritsa ntchito mwina kaya ndi pamaliro. Koma ndi chapter chosangalatsa, ndi chapternso chofunikira kwambiri kuti tiphunzire, kuti tikuona kuti kodi mlembi ameneyi Solomoni amafunanso kuti tiphunzirepo zotani. Mu chapter chimenechi amakamba kuti zonse ndi nthawi, kapena zonse chinenso chili ndi nyengo yake. Mawu onena kuti chinense chili ndi nyengo yake sizodabwitsa kwambiri kwa munthu, chifukwa aliyense amadziwa ndithu. Tikati tione buku limene la Mlaliki chapter chake cha 3 verse 1, anayamba kunena kuti kanthu kalikonse kali ndi nthawi yache, ndi chofuna chilichonse cha pansi pa thambo chili ndi mphindi yake. Ndakunena kuti mudziwe chinthu ichi, kanthu kena kalikonse kali ndi nthawi yake, komanso chinenso chofuna chake chili ndi mphindi yake cha pa dziko lapansi pano. Ndipo pofuna kutionetsa kunena kuti vesi imene tiyimvetsetse kuyambira vesi yake ya 2 mpaka vesi yake ya 8, akutipatsa zitsanzo kuti muzindikire kuti chinense chili ndi nthawi ndithu. Timapeza kuti vesi yake ya 2 akunena kuti pali nthawi yakubadwa ndiponso pali nthawi yakufa, komanso pali nthawi yakudzala ndipo pali nthawi yakuzula. Ndeti tikati tione, pali nthawi yobadwa, pali nthawi yakufa, pali nthawi yodzala, pali nthawi yozula kapena nthawi yofesa kapena nthawi yokolola chimodzimodzi, komanso pali nthawi yakupha komanso nthawi yakuchiza, komanso pali nthawi yomanga ndi nthawi yopasula, komanso pali nthawi yakulira komanso nthawi yakuseka, pali nthawi yakutaya komanso nthawi yakutolera, pali nthawi yakufungatira komanso yakuleka, nthawi yakusaka komanso kumwaza, komanso nthawi ya yokhala chete komanso nthawi yoyankhula, nthawi yong'amba komanso nthawi yosoka, komanso pali nthawi yakukonda ndi nthawi yodana, komanso nthawi ya nkhondo ndi nthawi ya mtendere. Tikati tione mvesi yake ya 2 mpaka mvesi yake ya 8, tipezapo kuti watchula pafupifupi zinthu 12, koma china chilichonse akuti chili mchiyambi chake komanso chili ndi mathero ake. Ndi akanena kuti chinense chili ndi nthawi yake pa dziko lapansi pano, anena kuti tangoganizani zitsanzo izi ndakupatsani apazi. Aliyense amadziwa kuti munthu akadzala amakhala nthawi yokolola, munthu akang'amba pamakhala nthawi yosoka, komanso munthu akakhala kuti wakondwa amayenera kuti pamakhalanso nthawi yolira, nthawi yosonkhanitsa ndi nthawi yomwaza, nthawi yomanga ndi nthawi yakupasula kapena kugumula, nthawi yolira, kuseka, kutaya komanso kutolera. Ndakunena kuti moyo wathu unapangidwa motere, china chilichonse chili ndi nthawi. Koma nthawi zina munthu ukhoza kumati, ah, izizi zimene amafuna kuti tinene kuti chilichonse chili nthawi, mesa timadziwa kale, cholinga chake nde ndi chani? Munthu ameneyi anali ndi cholinga ndithu, amafuna atidziwitse kunena kuti Mulungu anayika dongosolo la zinthu zimene ifeyo sitingazisinthe, monga nthawi yobadwa ndi nthawi yomwalira. Inu ndine sitingazisinthe. Inayikidwa tsiku loti munthu amabadwa, ndipo inayikidwa tsiku loti munthu amamwalira, komanso inayikidwa nthawi yoti munthu amadzala, nthawi yoti munthu amazula. Inayikidwanso nthawi yoti munthu amafa komanso kapena amachizidwa, nthawi yoti munthu amalira komanso nthawi yoti amaseka. Nde chimene afuna kutiuzira izi nchinthu chonena kuti timvetsetse kuti izi zimene Mulungu anayika. Nde ife tikamabwera m'moyomu tizidziwa kuti Mulungu anayika kale zinthu izi. Ndafuna kuti timvetsetse chinthu choyamba chimenecho, kunena kuti Mulungu anayika dongosolo la zinthu limene silifunikanso inu kuti mungambeponso kapena inu kuti mungazisinthe, fa Mulungu anayika kale. Chachiwiri chimene afuna kuti timvetsetse pa nkhani imeneyi ndi yonena kuti kupanga zinthu zoyenera pa nthawi yake nchinthu chofunika, chifukwa pamene ena akulira iwe suyenera kuseka, zimene timazionanso buku la Roma chapter 12 verse 15. Pamene azako akulira iwe suyenera kuta kuseka, pamene azako akuseka suyenera kulira. Mulungu anayika dongosolo lake. Tamboziganizirani kunena kuti wapita pamaliro, anthu akulira, ndewe udzikapeza kuti ukuseka, ukuvina pamenepo. Anthu akuona kuti bwanji? Anthu akuona kuti uyu, I think mutu wake sugwira ntchito, fa zimene apanga zinthu nthawi ino sizura sizigwirizana. Ndakunena kuti ndi chinthu chofunikira kuchita zinthu, kupanga zinthu zoyenera pa nthawi yake. Chachiwiri chimene afuna kuti tiphunzire pamenepo. Chachitatu chimene afuna tiphunzire ndi chani? Moyo uli balanced, kapena tingagwiritse ntchito mawu amenewo. Tisayiwale 2 mpaka verse 2 mpaka verse 8, tipezamo zinthu 12, pafupifupi 12: yobadwa, yomwalira, yodzala, yozula, yolira, yoseka, yong'amba, yosoka. Moyo uli balanced. Pamene wakumana ndi zinthu 12 zabwinozi, udziwe kuti zinthu 12 zake zo zili m'mathero ake. Ndafuna tiuze kuti moyo ndi woti uli balanced. Moyo wa munthu unapangidwa kuti pamene lero wasangalala, usayembekezere kuti udzakhala osangalala mpaka kale. Pamene lero wasangalala, udziyembekeza kuti tsiku linake sudzasangalala. Pamene lero wadzala, sudzala daily, umafika nthawi umazula. Pamene lero wakundika zinthu, imafika nthawi kuti umwaze. Pamene lero iweyo wapanga chiganizo chonena kuti ndifuna ndisangalale, sudzakhala osangalala mpaka kale. Ndi chinthu chachitatu chimene amanenera zimene nchonena kuti tidziwe kuti moyo wa munthu uli balanced. Moyo wa munthu umayenera kuti uzisangalala, uzikhumudwa, uzisangalala, uzikhumudwa, uzisoka, uzing'amba, uzidzala, uzizula. Akuona kuti moyo wathu Mulungu anawupanga choncho. Ndi pamene tili mdziko muno, tidziwe kuti moyo wathu uli choncho. Ndi Solomoni ponena zimene amafuna kuti ife timvetsetse mfundo zitatu zimenezo: moyo wa munthu uli balanced, ndi bwino kupanga chinthu choyenerera chimene Mulungu anachiyika kuti chipangidwe, komanso Mulungu anayika dongosolo la zinthu. Koma sanasiyire pomwepo Solomoni ayi, anapitiriza kunena kuti zonse zimene tazionazi zapadziko ndipo zimangopatsa busy munthu. Pa verse 9 ndi verse 9, verse 9 ndi verse 10, akunena kuti wogwira ntchito aona phindu lanji nchosautsacho? Ndaona vuto limene Mulungu wapatsa ana a anthu kuti avutidwe nalo. Ndakunena kuti zimakhala inde ndi phindu pa dziko lapansi pano, koma udziwe kuti zimatha. Chimene afuna tiuza pa verse 8, verse 9, akunena kuti, ngowerenganso kubwereza, kuti wogwira ntchito aona phindu lanji nchosautsacho? Kenako, ndaona vuto limene Mulungu wapatsa ana a anthu kuti avutidwe nalo. Chimene afuna kunena apa ndi chinthu ichi: munthu ukamagwira ntchito, papeto pa tsiku mwina umaona phindu, koma chimene mudzazindikire ndi chinthu ichi: popeza Mulungu anazika kale kuti ukapeza zimamwazika, nditakuza kuti limakhala ngati vuto, chifukwa nthawi zonse umakhala kuti ukugwira ntchito, kugwira ntchito, kusaka, kusaka, pozindikira kuti mwina tsiku loti lisadzamwazikiro lisadzatipeze. Ndiyeza kuti mwina tsiku lija sitingakupeze uli ndi moyo, koma upeza kuti wamwalira ndiweyo, wasemphana nazo ngakhale zinthu umagwira ntchito. Ndakunena kuti ndi chinthu chofunikira kuti tizikumbukire zimenezo. Tili pa dziko lapansi pano, ndipo zimene Mulungu anatipatsa chimakhala ngati vuto pamaso pa munthu, chifukwa nthawi zonse amakhala munthu akugwira ntchito, akugwira ntchito, akugwira ntchito, akugwira ntchito, akugwira ntchito, akugwira ntchito, chifukwa Mulungu anazika motero. Pa verse 11 ananena zinthu zina zimene tiyenera kudziwa. Verse 11 ananena kuti chinthu chilichonse anachikongoletsa pa mphindi yache, ndipo wayika zamuyaya mitima yawo ndithu, ndipo palibe munthu angalondetse ntchito. Palibe munthu angalondetse ntchito Mulungu wazipanga chiyambire mpaka chitsiriziro. Verse 11 watchulapo zinthu zitatu zimene tiyenera kudziwa. Watchula choyamba kunoti chilichonse anachikongoletsa Mulungu. Tikaona buku la Genesis pamene Mulungu amalenga kuti zonse zili bwino, zonse zili bwino, zonse zili bwino. Nakuti china chilichonse Mulungu anachikongoletsa. Komanso chachiwiri chimene akunena pa verse 11 akuti anayika chinthu chamuyaya mu mtima mwathu. Ngakhale ifeyo tingafe, ngakhale thupi lathu lingafe, koma tidziwe kuti mkati mwathu muli mzimu umene uli wamuyaya. Ndamafuna kuti timvetsetse chinthu chimene chikunena kuti ngakhale pa verse 9 ndi 10 akuti kuti munthu umakhalabe anatipatsa chinzuzo chimene umakhala nachobe chomangogwira ntchito mangogwira ntchito kuti usangalatse moyo wakuthupi, koma usayiwale kuti mwa iweyo muli chinthu chamuyaya, muli mzimu wamuyaya. Ndeno ukamapanga zakuthupi usayiwalenso za mzimu wako, usayiwalenso za iwe zimene zili mwa iwe. Kenako chinthu chachitatu akuti palibe angadziwe zonse za Mulungu. Chinanso chimene akutchula, palibe munthu amene angadziwe zonse za Mulungu. Izi vesi ndiyofunikira kwambiri chifukwa akunena kuti pamene ukugwira ntchito Mulungu anayika chamuyaya mwa iwe, komanso palibe munthu amene angadziwe zonse za Mulungu. Munthu ukamakhala pa dziko lapansi pano, zinthu zoti Mulungu dongosolo analikoza kale. Ndipo popeza dongosolo analikoza kale, akunena kuti timvetsetse chinthu ichi. Mulungu anazikoza kuti sitingamvetsetse zonse zokhudza iye. Mulungu anayika chinthu chamuyaya mwa ife, komanso Mulungu anakoza zonse molondola. Ndipo zinthu zija anazikoza moteromo, ifeyo tiyenera kukhala ndi tcheru kuti pamene ndikukhala pa dziko lapansi pano, zimene ndikupangazi zingosangalatsa thupi kapena lusangalatsanso chamuyaya chimene Mulungu anachikonza. Chifukwa chachi chimene anatchula chamuyaya chitichonera wapita kumaveso kumapeto kwa chapter chimene chichi, chifukwa chake kuti ndi chani. Koma tipitire kuona vesi yake 12 ndi vesi yake mpaka na vesi yake 14, akunena kuti afuna atiuze kuti kodi ife yake nchani watiuza zinthu zitatu zimene zili pa vesi 11. Pali chifukwa. Ndipo vesi 12 mpaka na vesi yake 14 akutiuza zifukwa zimene watchulira zinthu zimene zili pa vesi 11. Vesi 12 akunena kuti ndidziwa kuti iwo alibe ubwino, koma kukondwa ndi kuchita zabwino pokhala ndi moyo. Akuti ndidziwa kuti iwo alibe ubwino, koma kukondwa ndi kuchita zabwino pokhala ndi moyo. Chimene anati ndidziwa kuti iwo alibe, pamene anati ndidziwa kuti iwo alibe ubwino ndi chani? Afuna kutanthauza munthu. Mmene munthu alili, iye amangokhala kuganizira kuti kodi ndi zinthu zili zimene zingandisangalatse ineyo moyo mwanga basi. Nchifukwa pa vesi 12 akuti ndidziwa kuti iwo alibe ubwino, koma kukondwa ndi kuchita zabwino pokhala ndi moyo. Munthu amangokhala zongoganiza kuti kodi zinthu zili zimene zingandisangalatse, koma chimene amayiwala chimene chili pa vesi 11 kuti anayika chamuyaya mwa ife. Ndiko makuti munthu vuto limene ali nalo munthu ndi limeneli, iye akakhala amangoganiza kuti kodi chinthu chiti chimene chindisangalatse ine. Sakumbukira kuti kodi ndi chinthu chiti chimene chisangalatse mzimu wanga, ndi chinthu chiti chimene chisangalatse Mulungu. Koma nthawi zambiri anthu ambiri timangoganiza ndi chinthu chiti chimene chingasangalatse ine. Pa vesi 13 akunena kuti chani chinanso chimene akutchula vesi 13, ndiponso kuti munthu yense adye namwe naone zabwino ntchito zake zonse, ndiwo mtulo wa Mulungu. Chachiwiri chimene akutchula pa vesi 13 akuti afuna atiuze kuti Mulungu saletsa munthu kusangalala, mpaka kuti ndi mtulo wa Mulungu. Munthu akagwira ntchito amayenera asangalale ndithu. Ndakunena kuti kusangalalatu sikuti ndi vuto. Inde munthu amangoganiza zosangalala, koma akunena kuti kusangalala konso si vuto. Koma tsopano vuto limakhala loti chani? Ngati ukusangalala osaganizira za mzimu wako. Ukangoyiwala kuganizira za mzimu wako, kusangalala kwako kumakhala kwachabe. Ukakumbukira kusangalala, kukumbukira za mzimu wako, kusangalala kwako kumakhala kwa phindu. Ndi chimene afuna kunena. Verse 14 ndi verse 15 akunena kuti, pa verse 14, ndidziwa kuti yense Mulungu adzachita zidzakhala zofikira nthawi zonse, sungaonjezepo kanthu ngakhale kuchotsapo. Mulungu nazichita kuti anthu akaope pamaso pake. Chomwe chinaoneka chili kuonekabe, ndi chomwe chidzaoneka chinachitika kale. Mulungu anasanthula zochitidwa kale. Verse 14 ndi 15 akupitiriza kunena kuti mudziwe chinthu ichi, Zimene Mulungu anaziyika palibe munthu amene angazisinthe. Ife pokhala anthu timafuna kusintha zinthu zambiri, koma wanena kuti zimene Mulungu anaziyika, takuganizani, ngati Mulungu anayika kuti munthu akabadwa amwalira, ndani amene angasinthe? Ngati Mulungu anayika kuti munthu umasangalala ndipo umakhumudwa, ndani amene angazisinthe? Ngati Mulungu anayika chamuyaya mwa ife, ndani amene angachisinthe? Ndakuti tikamakhala tidzikumbukira kunena kuti zimene Mulungu anaziyikazi anaziyika ndithu. Tikhoza osagwirizana nazo, tikhoza osazikonda, koma Mulungu anayika ndithu, komanso sitingazisinthe. Pali anthu ambiri amene amafuna kusintha zinthu za Mulungu. Ayayi, amuna okhaokha akhoza kukwatirana, akazi okhaokha akhoza kukwatirana, ayayi, koma zitere zitere, koma ngati zikusemphana ndi mmene Mulungu anaziyikira, olo ifeyo tigwirizane nkusinthako, koma sitingazisinthe chifukwa Mulungu anaziyika kale. Palibe munthu amene angatsutsane ndi Mulungu. Ndakunena kuti ifeyo pokhala anthu tiyeni tizikumbukirenso chinthu china chimenechi. Vesi 16 afuna atipatse umboni wakuti pali kusiyana pakati pa munthu ndi Mulungu. Taona kuti Mulungu ali ndi mbali yake, taonanso munthu. Nda pa vesi 16 pata vesi 18 afuna atipatse umboni onena kuti mumvetsetse kuti pali kusiyana pakati pa munthu ndi Mulungu. Umboni ndi uwu. Vesi 16 akunena kuti, ndiponso ndinaona kunja kuno malo akuweruza, komweko kuli zoyipa, ndi malo achilungamo, komweko kuli zoyipa. Ndinati mu mtima mwanga, Mulungu adzaweruza olungama ndi oyipa, pakuti pamenepo pali phindu ndi pali phindu ya zofuna zonse ndi ntchito zonse. Vesi 16 ndi vesi 18 akunena kuti umboni ndi uwu pofuna kusiyanitsa munthu ndi Mulungu. Muyambe kuona malo oweruza a munthu, malo amene anayika munthu woweruzirapo milandu, amene kuti munthu akapeze chilungamo, chilungamo sachipeza, ati pali zoyipa. Koma ndiye pofuna ndofuna ndifananize ndi kuweruza kwa Mulungu. Pa 2 Akorinto chapter 5 verse 10, tonse tikaima pa mpando pa woweruza wa Mulungu amene akapatsa aliyense malinga ndi zintchito zake. Koma poweruza pa munthu pali zoyipa, pali chinyengo, pali mavuto ambiri. Ndakuti ndikufuna muone kusiyana kumeneku. Ambiri timati, "Ah, tiye tipite pa khoti," ena zoti achoka kumene kuja kuti akhani sinayende bwino, ayi, palowa chinyengo patere. Koma akunena kuti Solomon akunena kuti anthu inu, pali kusiyana ndithu pakati pa munthu ndi Mulungu. Makamaka kuti mumvetsetse, yambani kuona ndi pa woweruza, kuti mmene munthu amaweruzira ndi mmene Mulungu amaweruzira zofanana? Chifukwa poweruza pa munthu pali zoyipa, pali chinyengo, koma poweruza pa Mulungu pali cha pali chilungamo. Ndakunena kuti izi zikhale m'mutu mwathu. Ngakhale munthu angafune kupanga zinthu zambiri, koma mudziwe kuti zimene Mulungu anaziyika, anaziyika kuti zitichitire ubwino. Ndipo pamene anena kuti Mulungu safuna kuti zinthu tizisinthe, kapena Mulungu anaziyika kuti zinthu zisasinthidwe, anaona ubwino wake. Koma kuti timpatse munthu udindo oti adzisintha zinthuzi, chitsanzo chimenecho taona ndi pawoweruza pano, zinthu zimayenda bwanji? Pa vesi yake ya 18 akupitiriza kunena kuti, ndinati mu mtima mwanga kuti izi zichitika ndi ana a anthu, kuti Mulungu awayese ndi kuti azindikire eni ache kuti ndiwo nyama zakuthengo. Akuti Mulungu anazileka kuti zitero chifukwa chofuna kuti munthu azindikire kuti kaganizidwe ka munthu ukhoza kufananiza ndi nyama. Sikuti munthu ndofanana ndi nyama yakuthengo ayi, koma afuna kusiyanitsa kuti Mulungu ndi munthu ndi anthu awiri osiyana. Nthawi zina pali zimene munthu amachita nkumaziona kuti izizi samayenera kuchita ndi munthu, timene umayenera kuchita ndi nyama yakutchire, koma akuchita ndi munthu. Ndakunena kuti inuyo mukamakhala mukumbukire chinthu chimenecho. Munthu nthawi zambiri nzeru zake wangoyika poti kodi ndipange chani kuti chindisangalatse, pamene Mulungu anayika chamuyaya cholinga kuti munthu adzikumbukira kuti kodi ineyo pamene ndachoka pa dziko lapansi pano ndikafikira kotani, moyo wanga ndotani. Vesi 19 mpaka vesi yake 22 anapitiriza kufotokoza za munthu ndi nyama kuti zonse ndi zofanana, koma amangosiyana kopita mzimu. Munthu akamwalira, mzimu wake umapita kwa Mulungu kumene anayikamo munthu uja, koma nyama ikamwalira, mzimu wake zimakhala zatha. Ndi chapter 3 akufuna kutiuze mfundo yayikulu zimenezo, kunena kuti ifeyo ngati anthu tidziwe kuti zilizonse chili ndi nthawi. China chilichonse chimene Mulungu anakonza chili ndi nthawi yake basi. Komanso chachiwiri chimene afuna timvetsetse ndi chinthu ichi: palibe munthu angadziwe zonse za Mulungu. Anthu tikhoza kukhala ndi nzeru, tikhoza kuphunzira, tikhoza kufuna zinthu zambiri, koma palibe munthu amene angadziwe zonse za Mulungu. Chachitatu chimenenso tikuona chapter 3 nchonena kuti chani? Munthu wopanda Mulungu palibe chabwino. Munthu akangochotsa Mulungu moyo mwake palibe. Nchifukwa olo mukapita pa Oweruza pali zoyipa zambiri. Nchifukwa munthu akungofanana ndi chinyama chonena kuti chikungopanga zinthu zosaganizira kutsogolo. Chinanso chachi four chimene tikuchiona nchani? Mmene zinthu Mulungu anazikonzera palibe angasinthe. Kenako cha namba 5 imene tikuchiona m'buku limene chapter 3 ndi chakuti chiweruzo cha Mulungu ncholungama ndipo chimasiyana ndi cha munthu. Ndiye tidzizindikire kuti pamene tikukhala pa dziko lapansi pano, chilichonse chili ndi nthawi, chilichonse chili ndi nthawi ndithu. Komanso taonapo zinanso zimene wazifotokoza mu chapter chake cha 3. Ndiye tikuona kuti chapter 3 mu mulinso maphunziro ndithu ambiri amene tawaonawo, amenenso ali ofunikira kwa ife pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pa pologalamu yathu ya lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire kuti pologalamu imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu, pamene tikupitirizabe kuphunzira kuchokera buku limene la Mlaliki. Ndipo lero tinali buku limene la Mlaliki chapter 3, pamene timaona kuti zonse ndi nthawi. Kufikiranso nthawi ina, amene muli ndi funso kapena ndemanga mukugwiritsa ntchito ndi nambala 022766018. Kufikira nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naitana ine, tana ine, naitana ine, dzapumulire kuno mwanawe, dzapumulire kuno iweyo, tsamira mutu mwanawe.